Buenos días, familia de especialistas Valledupar. Mi nombre es Juan José Campanella Medina, soy cirujano oral y maxilofacial. Radico y vivo en la ciudad de Valledupar. Una de las cosas que más les inquieta al grupo de especialistas de Valledupar es que hablemos de temas importantes que lleguen a la gente y que le pueda servir de algo. Hoy me pidieron que hablara un poco sobre qué pasa dentro de la pandemia. Todas estas reglas que nos han cambiado la vida de una o de otra manera, nos han llevado a encierro, a convivir más dentro de casa, de pronto a exigirnos menos en el trabajo para evitar los roces sociales, y muchos de estos paradigmas que nos han mandado por intermedio de las leyes regionales o gubernamentales, que nos llevan a un estado de desesperación llamado depresión. Sabemos que la depresión es un estado cognoscitivo en el cual nuestro ánimo, nuestra forma de ser, nos llevan a producir muchos efectos secundarios en nuestro cuerpo. Uno de ellos, de lo que vamos a hablar hoy en día, es sobre el bruxismo. El bruxismo por estrés, que el estrés viene de un estado de depresión o, si no, una insatisfacción corporal por no lograr cierto tipo de objetivo. Se da en todo tipo de edad el bruxismo. Pueden ser niños, pueden ser adultos, pueden ser ancianos. Y no se da porque, muchos decían antes, no, es que el estrés se da porque tienes preocupaciones. Sí, hay preocupaciones, pero más que las preocupaciones, refiramos a la depresión que se produce por este encierro que estamos viendo hace año y medio. Encierro que nos lleva a tomar decisiones y muchos de estos a estados de desesperación. Cuando vea que su hijo, su esposo, su esposa, suenen los dientes de noche, o amanezcan en las mañanas con, valga la redundancia, con dolores de cabeza, dolores musculares, con hipersensibilidad en los dientes, migrañas que no tienen un origen aparente, cefaleas que al masticar o al comer elementos sólidos o alimentos sólidos producen cansancio con dolores en cuello y hombro, no van a pensar, no se vayan a estresar, que es nada malo, solamente es el estrés que se está representando por un bruxismo que lleva como consecuencia a uno de los dolores miofaciales de los músculos de la masticación y posicionamiento de cuello. Hay muchos tratamientos. Podemos irnos a infiltraciones locales, manejo con placa miorrelajante, manejo con medicamentos para relajar músculos, interconsulta con especialistas como psicología o psiquiatría para manejo del sueño y manejo de muchos de estos estados. Nosotros los invitamos a Clínica Campanella. Cuando usted haya hecho un recorrido por todas las especialidades y sienta de que no ha tenido mejoría, venga a Clínica Campanella, comuníquese con especialistas Valledupar y aparte su cita y venga a visitarnos y le prometemos que lo vamos a mejorar. Somos especialistas en manejo de estrés, de bruxismo, de apretamientos dentales y síndromes miofaciales. Visítanos y verás los resultados cómo serían. Creo que te vas a llevar una sorpresa al saber de que tu estado va a mejorar solamente con visitar a Clínica Campanella o a un maxilofacial que sepa manejar este tipo de patología. Que tengan un buen día y Clínica Campanella los quiere. Saludos a la gente de especialistas Valledupar.